Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Vin Vaj, kuv yuav los qhia txog ib yam tshuaj rau nej sawv daws tau paub yom, mloog zoo zoo. Yog tias leej twg mob kab phob, leej twg uas noj mov tsis thwj pos kab tib, ib hnub no noj ob pluag, ib hnub no noj ib pluag, muab tshais noj ua su li no na ces pheej mob mob kab phob. Noj qaub noj ntsim los pheej mob mob yom, noj mov tag pheej kub kub hauv siab, mob mob plab, mob mob kab phob ces nco ntsoov. Hnub no kuv qhia cov tshuaj mob kab phob zoo tshaj plaws rau nej sawv daws tau paub yom. Peb yog tshuaj mob kab phob no yog ib co tshuaj ntsuab uas siv coj los ua yom, cov tshuaj no zoo tshaj plaws. Vim tias kuv twb noj tag li ntawm ob peb pob lawm es kuv thiaj los qhia rau nej. Kuv yog ib tug neeg es mob mob kab phob thiab na yom, vim kuv yoo yoo tshaib thiab xoj laim yog mus hauj lwm ces tseem tsis noj tshais vim tias sawv lig lig thiab ces sawv kiag ces mus hauj lwm lawm. Ces 11, 12 moos mam li los noj su ces ua rau yus lub kab phob nws tsis haum. Ces yog tej thaum yus noj mov noj kua txob ntsim ntsim, noj tuav qaub taub ntoo, los yog tias noj dab tsi daws daws ntsev ces nws mob mob kab phob na yom. Ces nco ntsoov cov tshuaj no kuv sim los lawm nws zoo heev os. Ua ntej nej yuav noj mov ces nej noj ib diav, ib hnub no noj peb diav yom, noj sawv ntxov, tav su, tsaus ntuj. Tsab diav nyob rau hauv no, nws muaj ib tsab diav nyob rau ntawm nab tshuaj no yom. Nej muab ib qho tshuaj me me no coj los noj tag ces nej haus ib khob dej lawv qab. Vim tias cov tshuaj no nws yuav pab rau nej lub kab phob kom nws tsis txhob ua paug, tsis txhob ua kiav txhab, kom lub kab phob zoo tuaj, kom yus cov plab cov nyuv uas mob mob ntawm nws zoo tuaj muaj zog tuaj na. Vim tias yog tias yus pheej noj ntsim noj qaub ub no ces nws mus tom yus lub kab phob, yog thaum koj tsis muaj zaub mov nyob rau hauv koj lub kab phob yom, ces koj yuav tsum tau siv cov tshuaj no mus pab kho kom nws zoo. Koj siv li ib pob ob pob peb pob nce mus xwb ces yuav ua rau koj lub kab phob zoo los lawm, ces txawm koj yuav noj mov dab tsi yuav tsis hnov mob lawm. Koj yuav yoo mov li cas los yog tias koj noj cov tshuaj no pos kab tib ces yuav tsis hnov mob kab phob. Yog li ntawd kuv qhia nej noj yom, noj yooj yooj yim xwb, cov tshuaj no nws kuj tsis iab, nws kuj tsis noj nyuab nyuab, nws yog ib co tshuaj ntsuab uas lawv muab zaum ua moov lawm ces nws noj tau qab qab zib me ntsis thiab muaj ntsis xem xwb yom, noj tau pes pos kab tib. Kuv vam thiab cia siab tias leej twg yeej yuav nyiam noj yog tias noj tau yooj yim npaum li no. Muab ib qho rau ntawm tsab diav ces nej cia li noj li no. Thaum nej noj no tag ces nej mam li haus dej lawv qab. Haus dej lawv qab tag ces mam li hais noj mov rau yom. Ces txawm nej yuav noj cas los yuav tsis mob kab phob. Nco ntsoov leej twg mob kab phob muaj teeb meem ntawm yus lub plab noj mov los yog tias yus cov nyuv uas pheej noj mov tag pheej mob plab, nco ntsoov yuav peb cov tshuaj no mus siv yom. Peb cov tshuaj no muaj muag nyob txhua lub teb chaws, tsis hais teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj. Yog tias leej twg xav tau sau ntaub sau ntawv tuaj rau tus npawb xov tooj los yog tias tus Facebook nyob rau hauv qab no, peb xa mus tau txhua lub xeev txhua lub teb chaws. Los yog tias leej twg xoom cai ua tuam thees ntxam nai los yog hu xov tooj tuaj tau ib yam nkaus. Nco ntsoov hais tias nej yuav li ob peb pob mus sim xwb ces nej yeej yuav paub hais tias nws zoo npaum li cas. Vim kuv sim lawm kuv thiaj li paub. Yog li ntawd koj yuav tsum tau sim koj thiaj li paub yom. Yus muaj mob yuav tsum tau yuav tshuaj kho yus tus kheej. Qhov no yog zoo tshaj plaws, koj muaj nyiaj ntau tshaj plaws yog tias koj tus kheej muaj mob ces nws yuav tsis zoo dab tsi. Yog li ntawd yus yuav tsum kho thaum uas nyuam qhuav pib mob, txhob cia es loj loj, mob mob loj loj mam li mus kho yom. Thaum ntawd poob nyiaj ntau ntau kho los yuav tsis zoo, yuav tsum kho thaum pib mus nws thiaj li zoo tau. Nco ntsoov leej twg xav tau tshuaj mob kab phob hu rau peb tau nyob rau tus npawb xov tooj hauv qab no. Ua tsaug ntau ntau.